Nah, iyaro degaga dese'na, nekiya ada dalil secara umum. Yasengngi tau degaga ampena ko de nattabe-tabe. Nah, yang paling tinggi akhlaknya adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Buktina, dicontoh ya. Makkutana sahaba, "Ya Rasul, narekko massalawaka ko ridi, pekkogaro bateku?" Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang besar suaranya menjawab salam, semoga Allah memudahkan masuk surga. Saya ulangi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagus. Biar besar suara menjawab salam, nekia deto massumpajang. Panasami tololonga. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, masya Allah, la yasuqul khaira illallah. Bismillah, masya Allah, la yasrifus su'a illallah. Bismillah, masya Allah, ma kana min nikmatin fa minallah. Bismillah, masya Allah, la haula wa la quwwata illa billah. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama, wa huwas sami'ul alim. Bismillahi ala kulli hal wa fi kulli hal. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah, wa ba'du. Saya hormati Ibu Ketua DPR Kabupaten Pinrang, adinda saya Pak Camat, Camat Mattiro Bulu, Ketua Baznas saya hormati, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan, Majelis Ulama, Dewan Masjid Indonesia, ibu-ibu Majelis Taklim, wabil khusus Bapak Kepala Desa kita yang luar biasa, kiri kanan mengatur dari tadi. Sudah tiga periode, Masya Allah. Nenengero Pak Desa ro melo to mencalonkan diri, wedding menre iyaro. Mana Pak Desa, mana? Mabbage mupi panteng. Mencalonka bawang nih Pak Desa supaya bisa juga duduk di dewan. Luar biasa masanya, coba itu ya, tiga periode. Itu pertanda orang baik. Dan dia bilang tadi, ini tidak hanya kesadaran masyarakatnya membawa. Luar biasa. Berarti to kanja Pak Desa ini. Tepuk tangan untuk Bapak Kepala Desa. Semoga Kepala Desa panjang umurnya, amin. Dan juga yang mengucapkan amin. Makkoro jadi yang mengucapkan juga amin, panjang umurnya. Mennengnge tania Nabitta, degaga panasa. Mennengnge tania Nabitta, degaga loka. Mennengnge tania Nabitta, degaga nanas. Mennengnge tania Nabitta, tidak ada ubi kayu, tidak ada jagung, tidak ada sayuran, tidak ada serikaya. Naekia Nabitta nassabari jaji lino lollong lise'na, termasuk maneng lebbi'na Nabitta ro. Maka pantas kalau orang mengaplikasikan tanda syukur, dia bawa seperti ini untuk dibagi. Panteng 2034. Muhammad. De' to nasala reke ro. Pada mengka mega ladde. 234 naseng Pak Desa. Panasana 50. Ero maloppoe tawana ustaz e. Biccu-biccu e cedde Pak Camat. Contoh. Ya Allah. Salah seorang ulama besar bernama Hasan Basri, ulama sufi. Ia berkata, "Mennengnge sogika, punnaika bulu ulaweng." Wala iyaro bulu ulawengnge, nawalangngi panitiae, bara napake memperingati kelahirannya Rasulullah. Padahal itu baru 300 tahun wafat Rasul. Yang memprakarsai peringatan Maulid pertama dalam bentuk ceramah adalah Malik Muzaffar Abu Said. Kenapa sampai dilakukan seperti itu? Saba' mappammulani mompo pakkalinongnge de' namakanja'na ampe kedona umma'e iyaro wettue. Makkunrai mancaji orowane, orowane mancaji makkunrai. Baine naewa lakkainna, lakkaina padongo-dongo bainena. Bombanna lino. Pamarentae de' naadele, rakya'e mewa toni pamarentana. Ustaz e mancaji pelawa, pelawa e melo mancaji ustaz. Padangkangnge narobani litere'e, pangellie megangngi nacobai na nallie. Bombanna lino. Manganting-nganting ni urane, masalara ponco ni makkunraie, salara ponco longga poppakojo, nawiti mammessa puru-puru, mengurangi nafsu makan. Masolani ampe, nappi 300 taung wafat Rasul. Malani sara Malik Muzaffar Abu Said untuk mengumpulkan orang. Aga konsumsina, liwa egana bembe nabawa tauwe. Magi bembe tosi peternak, iye panasa, Pak, tukang kebun. Igere ni roh. Nappa yappanreang, tapi dicaritangngi olo ampena surona Puang Allah Ta'ala. Itu 300 tahun wafat Rasul. 300 tahun lagi kemudian, diadakan lagi peringatan Maulid, bukan lagi dalam bentuk ceramah, tapi pertandingan karya tulis ilmiah dengan tema akhlak Rasul. Tulisan yang nomor satu pada waktu itu adalah tulisannya Ja'far dari kampung Barasanji. Orang bilang Barasanji. Itu 600 tahun sesudah wafat Rasul. Ketua panitia pada waktu itu adalah Salahuddin Al-Ayyubi di Mesir. Berkembang, berkembang Islam, gangka lettu toni di Indonesia, tamani di Sulawesi pada tahun 1603. Oh, siladdeki baca sejarahna. 1603, masjid pertama dikatangka di Gowa. Tapi belum resmi diterima Islam oleh Raja Gowa, malingkan Daeng Nyonri, Karaeng Marumbia yang digelar Sultan Alauddin. Makanya namanya itu perguruan Islam IAIN Alauddin. Itu tahun 1605 resmi Islam diterima sebagai agama kerajaan Gowa. Berkembang, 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 mammaudu toni. Mebbu'ni ola suji. Engka tu ku mappabottiki, Bu, bambu di ayam. Aga senna ko e Pinrang? Ola suji ya? Oh, ola suji moto senna di Pannanrang. Aya tu ku engka to botting, eppa tau sokkoi, iliserrini panasa, kaluku mattunrung, tebbu. Aja lalo engka makkutana kegi addese'na, degaga addese'na iyaro pattania agama. Itu namanya budidaya, budaya kearifan lokal Sulawesi Selatan. Accana ro toroloji. Aga ero tebbu, arennu-rennu, nakia ko disopponi, yacciangi tama laleng bola, makkeda keluargana botting makkunraie, "Stop, taroi saliweng, palessoi saliweng." Aga bettuanna, narekko massipa tebbuko manettukku, aja mupattamai sipa'mu ri laleng tebbu, ri laleng bola, narekko massipa tebbuko. Maka sipa'na tebbue, pammulannami namacenning. Satu dua bulan, oh, macenning paga ampena ri bainena. Ku diebburengngi kopi, mo degaga tena. Pajjello'nami bainena napakicco koro. Nappa nakka, nalangngi lakkainna, makkeda lakkainna, "Manisnya." Aro, nappi dua mpuleng. Ku tabbuttui ajena bainena, naseng, "Hati-hati, sayang." Nappi tellumpuleng. Ku mettu bainena, naseng, "Kentuki, sayang." Aro, nappi patampuleng. Nakia limampuleng mettu bainena, aga naseng, "Maracung sila-cilaka iye." Iyaro yaseng massipa tebbu, pammulannami namacenning. Isaliwengngi mutaro, aja mupattamai sipa'mu di laleng bola. Iyaro yaseng kearifan lokal budaya Sulawesi Selatan. Aja tasappa addese'na, pasti tidak ketemu. Eke makkoni adalah kurang paham. Iyana sappa addese'na de nalo naseng bid'ah. Musyrik, neraka. Saya neraka mennai, astagfirullah. Yang sangat fatal itu mungkin belum masuk di daerah Mattiro Bulu, Pak Camat. Engka to de namelo hormat di bolae, di benderae, naseng musyrik. Pahami dulu dong. Itu hormat sama bendera, bukan menyembah bendera. Bukan. Lain menyembah, lain hormat. Ya Allah, agapi di bola sujie, kaluku mattunrung. Mabbittuang stop. Narekko sipa'mu mappada iyatu kaluku mattunrungnge, isaliwengngi mutaro, aja mupattamai dalam bola. Magi satu tandang, siddi tunrung, siddi bola. Nakia iyatu kalukue masekke maneng, de napura nattawa nabbereang waena. Alena tommi mappunnai. Aro? Saliweng mutaro. Engka maneng bittuanna. Nakatania agama. Pertama ni botting orane, melangkahkan kaki di anak tangga. Iyaro addenengnge, addeneng moto sana komengnge. Tenreng, aga? Addeng. Iyaro addengnge dibukkui kain mapute. Mabbittuangngi, temmaka rio rennuku, mapute atikku, tarimai adere'mu ri bolaku. Enre'na maina, wettunna namenre langsung ditaburi beras. Aro. Makkeda kurang paham mubassir. Tania mubassir iyaro manakkigunangngi. Iko muaseng mubassir, passeddimi mupaham. Tujuan beras dimakan. Jadi nappanna de dimakan ni, muaseng mubassir. Akkegunangngi ro. Apa tujuannya? Budidaya budaya kearifan lokal Sulawesi Selatan. Bitto ana enre no maina. Naki aja natinro mupongang. Apa ero tu manre berre benemu? Aggalukko, addarekko, dangkakko. Aro. Wettunna namenre bottingnge langsung yakkatenni limanna. Ipakkatenni ko di tempat lumbung padi. Diasengngi rakkeang. Nakana Mangkasar ka pammakkang. Akkatenni koro, aga bittuanna, we, kosong itu rakkeangnge, tanggung jawabmu liserriwi. Pura siro, langsung itu na botting urane, diriwani di batuanna, diriwa muci nampe mua, mabbittuangi, we na, uriwako, resmi no mancaji anak ko di bolae mappammula essoe. Anakku mukubaine, anakku memenna, iko kuriwako anak manettu asenna. Jadi baja sangadi, narekko kucairiko, kunopokko, mautoni ada-ada makassara, aja musalai bolae na. Apa caina mua tomatoae ri anakna. Narekko tomatoae macai ri anakna, macai ko elei, naraka dipaimeng anakna kurawengngi. Jadi mo macai kana aja mudde, apa caina mua tomatoae ri anakna. Botting orane mattiwi to engka tu dibukku kain pute. Engka nana bawai, aga senero? Passompa. Bukkai gare, di antara sekian isinya, salah satunya adalah dacculi pammuttu. Ada naukiro. Manengka dacculi pammuttu, mabbittuang, "Oe matuakku, mo munokoka, mucairika, mugellika, ada-ada makassara, de kusalai bolae, de kutersinggung, saba dacculi kutiwie dacculi pammuttumi." Ero accana, aja musappa addese'na patania agama. Bangsa ye, makkeda tegiro addese'na ku mammauduki, mattaruki nanas, nangka, degaga addese'na. Arennu-rennummi ye. Nakiangka addese'na kayakna nasuruki mabbere. Nah, aro. Jadi sepanjang tidak bertentangan dengan agama, tidak bertentangan ayat hadis, pigauni. Bahkan engka tu ampe, ya, kebersamaan di Mattiro Bulu, semua orang melakukan di Mattiro Bulu kebersamaan, wujud cinta kepada Rasul. Contohnya, kummolaki di olona tauwe, maka jongkok sambil menurunkan tangan, jalan dan ngomong, apa hubungannya? Tabe, tabe. Ini kebersamaan wujud cinta kepada Rasul. Isappa dese'na, tega dese'na tabe-tabe. Puraki baca. Wahai anak cucu Adam, jika lewat di depan orang, maka jongkoklah, lalu turunkan tanganmu sambil jalan, lalu ngomong, "Tabe, tabe, tabe." Rawahul Bukhari. Rawahu Muslim, rawahu Tirmizi, rawahu Ibnu Majah, rawahu Ahmad. Degaga makkoro, tapi nappanna de to mattabe-tabe, makkeda tau, tau makurang ajar to iye. Degaga Pancasilana. Tuh. Ah, iyaro, degaga dese'na. Nekia, ada dalil secara umum. Yasengngi tau degaga ampena ko de nattabe-tabe. Nah, yang paling tinggi akhlaknya adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Buktina, contoh ya. Makkutana sahabat, "Ya Rasul, narekko massalawaka ko ridi, pekkogaro bateku?" Makkeda Nabi, "Teteppu nasekku. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad." Teppu nasekku, "Allahumma salli ala Muhammad." Tanra yaro makkeda Nabitta to maladde mappakatunale. Pekkoga bateku massalawa, makkeda Nabitta, "Teppu asekku, Allahumma salli ala Muhammad." Dena makkeda Nabitta, musti muteppuka Allahumma salli ala Sayyid Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina, degaga Sayyidina. Degaga Sayyid. Makkedami Nabitta, "Teppuni asekku Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad." Iyaro tanra makkeda Nabitta to maladde mappakatunale. Contoh, naweaka panitia, "Tabe Ustaz," namanya. Ubalasni, "Amirullah Amri." Purani. Sisenna nateppu, yang ceramah adalah Doktor Kiai Haji Amirullah Amri, MA. Padahal Amirullah Amri ni kupawang. Magi nengka doktorna? Hah? Tentu makkedai, karena Ustaz selesai kuliah S3. Dan itu doktor adalah pengukuhan alma mater. Diupacarakan baru diketok palu. Maka saya sebut doktor. Nah, iya lagi na mega ladde sanjunganna. Yobbina doktor, yobbina kiai, yobbina mega ladde. Magiro Nabitta de to melo sanjungi. Magi na de to melo teppui sayyid, na sayyid memengi. Iyaro sayyid mabbittuangngi Andi, Opu, Petta, Karaeng, Daeng, Uang, Raden, Kanjeng, Sultan, Bos, Idola, Junjungan, Ikutan. Agapi, semua yang semakna itu, iyanaro yaseng sayyid. Magi de tau bi Andi na Andi memengi. Magi de tau bi Opu na Opu memengi. Magi na de tau bi Sultan na Sultan memengi. Magi na de tateppu Raden na Raden memengi. Andi, Opu, Petta, Karaeng, Daeng, Puang, Raden, iyanaro yaseng sayyid. Yakko makko itu, Allahumma salli ala sayyidina. Nalolongenni jawabanna to. Naseddé pakko dia dessa nasurunna teppu yasenna. Iyaro to mappakatunale. Puang Allah Ta'ala lagi, na dena pura naobbi Nabitta asenna. Degaga ayat ko Korangnge, "Ya Muhammad," degaga. Degaga. Ku diobbi i Nabitta ri Puang Allah Ta'ala, tania asenna diteppu, jabatanna. Akkeda Puang Allah Ta'ala, "Yasin." Nabitta ro. Toha. Nabitta. Nabitta ro diobbi. Ya ayyuhal muzammil, Nabitta siro. Ya ayyuhal mudaththir, Nabitta siro. Ya ayyuhar rasul, Nabitta siro. Ya ayyuhan nabi, Nabitta siro. Degaga ayat makkeda ya Muhammad. Degaga. Aga bettuanna? Samanna mo Puang Allah Ta'ala mappakalebbi to ri Nabitta. Subhanallah. Iyaro ana'e ko nateppu asenna bapa'na, ibara' asenna bapa'na Ibrahim. Tidak mungkin nateppu naobbi asenna Ibrahim. Tapi jabatanna bapa', ayah, abi, agapi, ambo'ku. Ibrahim asenna bapa'na, de'na mungkin makkeda ana'na, "Oi, Bora, Bora, oh, La Bora." Iya, musti jabatanna. Magi? Mappakalebbi ana'e ri tomatoanna. Puang Allah Ta'ala de' napura naobbi Nabitta dengan namanya. Jadi samanna mo Puang Allah Ta'ala mappakalebbi to. Narekko makkoitu, Puang Allah Ta'ala lagi mappakalebbi-lebbi pasi idi. Jadi Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Masya Allah. Iksiru min sholati alayya. Makkeda Nabitta, paegaini mabbaca salawat ku ria. Siaga gana? Iyapa riasengngi maega salawat, narekko 300 jumlana siesso siwenni. Pertanyaannya, genna moega 300 salawata siwenni, siesso siwenni? De', pammulani wennie. Iyanatu bagus ibu-ibu, ko tu tasta tu taroi tasbih. Seddi pa marompa seddi tasbih, Ustaz. Ya anu na pale engka tu dipecco-pecco e. Are ibu napita tasbihna. Cocok ya, no? Maderita tu engka wita ibu-ibu, ya tu tasbih elektronik e. Mabbicara mutoi, mapecca-pecca mutoi. Ah, kena baca iya. Naseng kanja pa bajunna ya anu, dari motoro. Naseng anu seragam tu kudunna. Kepala desa ke pembelian. Contoh, contoh. Contoh. Ya, tasbih ke anu ke, ya, salawat ke 300. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Iyaro Imam Ghazali Hujjatul Islam, tungke-tungke esso Salasa. Salasa. 1000 salawat ri Nabitta. Jadi Salasa, salawat. Engka tau maderri paku naseng, aja lalo mulecce bola, muenre bola essona Salasa, apa sala-salang. Alena massala-salang otakna iye. Iyaro Salasa, tania bicara ogi aro. Salasa. Salasa bettuanna tellu. Magi na tellu? Apa Senneng bettuanna dua. Senneng. Tegi seddinna? Ahad. Qul huwallahu ahad. Jadi Ahad bahasa Arab satu, Isnain dua, Salasa tiga, Rabu arba'ah empat, lima Al-Khamis khamsa. Jadi bahasa Arab mana? Juma, Jumu'ah, berkumpul. Sabtu, sitta. Tuh. Bahasa Arab mana ya, ro? Mana silawa ki seisa naseng. Aja lalo muno ri dare'mu, mappammula mattaneng lame, ri essona Salasae, apa sala-salang. Sala-salang otakna je. Mana ke Salasa, sala-salang. Salasa bahasa Arab. Hei, salawat hari Selasa 1000. Hari Rabu istighfar. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullah. Aha. Astaghfirullah. Aha. Tania astaghfirullahu. Salah ya ro. Wastaghfirullahu, Puang Allah Ta'ala disuruh tobat. Astaghfirullahu. Makkeda Puang Allah Ta'ala, manengka musuruh tobat? Iko tobat, pada lakko pante mala riolo no. Jadi contoh. Jadi astaghfirullah. Ha. Ngerangi ro. Astaghfirullahal azim. Tadi astaghfirullahul azim. Wastagfirullah, Puang Allah Ta'ala disuruh toba. Akkeda Puang Allah Ta'ala, manengka iya musuruh toba na iko de massempajang subuh. Masedia apa anu takkatinro ka. Nalariangnga tinro. Nalariakki tinro atau idi lariangngi tinroe? Apa purani nangkalinga bangnge? As-salatu khairum minan naum. Nangkalinga? Ah, cinampe pi tinro si. Oh, alena lariangngi tinroe. Woi, woi, iyatu tau takkatinroe, kegi-kegi monro pasedding mainge, koni tu wettunna. Naseng tette 10 ni, Ustaz, nappa na mainge? Koni tu wettunna. Nataniani subuh. Makkeda anakna, sempajang aga napigau mamakkuro. Makkeda seddi, oh, madduhai. Semagi pada nakunnu. Ada kata subuh duha kunnu. Oh, mak, mak, sempajang aga, mega tu bicara lagi. Woi, ku massumpajakki ri wettunna diassumpajang, iyanaro yaseng adaan. Usolli fardha subhi rak'ataini mustaqbilal kiblati adaan. Aga yaseng adaan? Dipasilennerengngi ri wettunna, riaseng adaan. Nekiya nalariangngi tinro, tette 10 mani nassumpajang subuh, tania adaan. Aga pale? Qodaan. Ero? Usolli fardha subhi rak'ataini mustaqbilal qiblati qodaan. Yo, keadaan kalla. Tapi dena wedding diattungka di kalla, dena pada puasa. Ya puasae wedding diattungka di kalla. Wedding. Ya, nakia ku sumpaja dena wedding. Ah, to matinroe kegi-kegi mainge, koni tu onronna massumpaja. Makkoto tau takkalupae. Kegi-kegi naingerang, koni tu takkalupai. Apa sibui mappabotting. Ah, dena sumpaja loro, panappi tette 11 mangatoro ni kadera. Ah, assara, mappamulani mammode. Mangaribi, nacukkurni minna. Purani ro, lokkani tette dolona bottingnge. Tette 12, matekko matengngenni, langsung matinro. Nasubu, nappani makkeda, "Astagfirullah. De wassumpajang loro, de wassumpajang assara, de wassumpajang mangaribi, de wassumpajang isa." Pekkogani ro? Pigauni di wettu subue, pa nappani mainge. Tania mappasijama senna ero. Aga pada senna mappasijemmu. Ah, iya maneng ro nia'na, aga de nia'na, adaan atau qodaan? Qodaan. Ah, tadi saya terangkan di Makassar. Oh, tadi, kemarin di pesantren. Saya pimpinan pondok pesantren Ilmul Yaqin li Tahfizil Quran, Tompo Bulu Maros. Saya terangkan di depan santri. Saya bilang, contoh, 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 contoh. Ini Pinrang. Bapak Ibu tinggal di Pinrang. Mau ke Makassar. Sekarang sudah duhur, loro ni makkokkoe. Nakia kempaki ri bolata di Pinrang. Depa najokka, nakia melo jokka, melo mallaleng. Tapi kempi di bolana. Napasijama memenni ri bolana, nappa start. Depa nakennai syarat. Depa nakennai undang-undang. Depa nakennai aturan. Magi undang-undanna, syara'na, aturanna, mallaleng pi tauwe. Iya depa nalaleng, nappi melo mallaleng. Agi pani, pang, pang. Naseng anu, Ustaz, Pak, siapa tahu de naleppang oto sibukki. Ini kepala sanna iya. Ku makko itu, appuasa memenni pitung esso sebelum tama Ramadan. Magi pa ku Ramadan kan halangan. Naseng esso ki halangan, naseng lima. Appuasa memenni lima esso nappa tama Ramadan. Ku makkoro batena mappikkiri. Jadi iyapa dipasijama, isalai pi olo Pinrang. Leppani di Pare-Pare, alani loro duanrakang, assara duanrakang, iyaro riaseng dijama diqasar. Napasijamai nakasara toi. Nia'na wakkatta massumpajang loro parellu duanrakang. jama assara parellu dua rakaat. Ro. Aga sekko asar dipendekkan. Aga se dipendekkan? Didiskon 50%. Kupadangkan. Tapi aja mo tapaui, wakkatta massumpajang loro diskon 50%. Jama assara diskon 50%. Maka. Aga iye? Iyaro wedding dijama loro sibawa assara, mangngaribi sibawa isa. Engka tero jamaah mattika jamaah umroh, naseng Ustaz, pekkogaro niatna mappasijama loro assara na mangngaribi. Aga? Aga? Naseng niatna Ustaz mappasijama sumpajang loro assara sibawa mangngaribi. Tudanno pawakko. Wakkatta mappasijemmu sumpajang loro assara na mangngaribi, na karena adongoreng. Jadi pasijamai loro sibawa assara, mangngaribi sibawa isa. Degaga assara sibawa mangngaribi, apalagi tellu, loro assara na mangngaribi. Gurung aga iye. Ulangi lisu, aga sida sikkirina Salasa, salawat. Araba, istighfar, astagfirullahaladzim. Kammisi, tasbih. Subhanallahil azim wa bihamdihi. Subhanallahil azim wa bihamdihi. Nasaba malampe ladde sedding, Ustaz. De nawedding ro diporo, ba wedding ma, wedding ma. Wa bihamdi, pasalaini. Akkeda bawani, subhanallahil azim, subhanallahil azim. Semalampe mupa sedding, Ustaz. Wedding mupa ro diporo, wedding mupa. Keda bawani, subhanallah, subhanallah, aro azim de digaga. Kan mustina subhanallahil azim. Napasalaini azim. Nakkeda mani, subhanallah, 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 subhanallah. Semalampe mupa sedding, Ustaz. Ajar mubaca la kuttu. Apa tidak mungkin ya subhanallah dikurangi? Makkeda mani kitu sube. Sube. Tidak ada sube, mesti subhanallah. Iya moe taisseng ibawa ni lisu matu napake kamalakang, de terogi lo mammaudu. Nah, Salasa salawat, Rabu istighfar, Kammisi tasbih. Jumat, ya Allah. Sisebbu maneng ro. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ro. Dari rumah ke pasar, 100. Dari pasar pulang ke rumah, 100. 200 ni. Nah, coba kepala desa, natiwireng ka anu. Naissenna ro. Itaki mappusa lokasi malam ko, gaga perlu dipilih ya, untuk kepala desa ketujuh kalinya. Pokoknya alena pa calon kepala desa. Ya, lebih bagus anggota dewan apa kepala desa, anu ki matu. Ya, 2000 memang lebih jamaah ya. De'pi ro matuanna nattama. Pak de gaga hadir matuanna, Pak More. Pak pede maca umuru itu pede silolongan anu e. Silolongan kesehatannya. Seddi mani tu semanga'na. Tuli elo'na mabbaine. Aga tosi maca umuru tu elo mabbaine, tu elo mate poso iye. Tahajud nawaseng. Iya to ko mammalampe umur e, makurang ni tinro. More mani gilingi kanang, more gilingi kiri, mettui. More mani na mettu. Ulangi lisu, aga sedenna tasbihna esso Juma. Ya Allahu. Mabbissa penneki, ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, 100, 300 ni to. Mappasusuki 200, pa maittaki mappasusu. Maitta te mappasusu 200, siaga ni ro? 500 ni. Tamaki di WC jambang. Degaga, degaga. Masa lo ya Allah. Makkeda malaika jambang no yolo. Ya. De'na wedding ki massikkiri di WC, de'na wedding. Sangadinna ko di laleng di atie, ko laleng ati wedding mua. Juma Sabtu, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. 1000 taro. Ahad, ya Hayyu, Ya Qayyum, Ya Hayyu, Ya Qayyum, Ya Hayyu. Nah, langsung napala, iya mura tabawa lisu tene pato. Pokokna ku kekkabalakangngi ro, de tuli carita kekuranganna tauwe. Aga lo dicarita na makkedaki, "Ya Hayyu, Ya Qayyum, Ya Hayyu, Ya Qayyum." Engka sime, ibu-ibu, bisa mau caritana ya anu, "Ya Hayyu, Ya Qayyum, Ya Hayyu." Tena jadi dibacarita, "Ya Hayyu, Ya Qayyum." Esso aga ro? Ahad. Senin, salawat. Senin, la haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata. Iyatu lapaleng la haula wala quwata illa billah bisa menghilangkan 99 kesusahan. Asera pulona asera susah. Apa salai iyatu lapaleng la haula wala quwata illa billah. Reke risike kesusahan tabu siaga. De nagenne to asera pulona asera kapang. Rekeng. Kesusahan pertama, arisan tea menre. Kesusahan kedua, pappinreng tea makkamaja. Kesusahan ketiga, cicila baju de pernah leppe. Kesusahan kelima, anak pertama mau nikah, bapaknya juga berencana. Oh lala, selina na susah ya, bro. Selina na. La haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billah. Makkoro. Ah, soaga si. Purani lisu si Salasa. Purani. Ah, nappanna takkamalakang ero, nappa lo maddare, tapi iyaro paddare e, aja tataneng iyaro, anu ero ditaneng, udepa taite mabbua. Mabbuapi, nappani tataneng, padissengenna iyaro. Nako carana, iyanaro dipakanjaki atie. Pekkoga carana pakanjaki atie? Bissai pole ri rota'na. Aga rotaki atie? Sifat tempoe. Iri hati, dengki, dendam, hasad, hasud, congkak, sombong, takabbur. Iyanaro makkasolang, jadi bissai. Aga pabbissana? Iyanatu denre tu, mappammula Salasa. Ku macakkani ero, tabukkani atie, mattangngani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Naitani mabbuani ro barellena, nappani bismillah. Mabbuani, maga. Barakka napapole. Barakka napapole, mabbaca salawat, nappani nataneng. Janna tuli magguru salah, mattareka salah. Agaro bicara ugi, ugi na labu, labu. Lawo. Engka to mappagguruang mattaneng lawo. Bara maega nasebbuana. Naseng ko eloni mutaneng aja massaluara. Nappa murenreng iyaro. Murenreng iyaro bara mattunru-tunru toi buana. Tau elo naukko bere-bere anunna. Manengka guru kamporo. Bacangi salah, natteangi massaluara, nappa direnreng iyaro. Taisseng iyaro. Aro tello maudu. Nokko kapa ketti-ketti kapa. Assalawaki nappa tanengngi, tapi mabbua. Iyaro neneku, iya pelaut. Pelaut. Iya ko elo'ni lao di laut, tapi mati kasi. Kalau mau ke laut, mau ditapperena sumpajang itu dako. Massikkiri matteru. Iya ko siseng engkana makkeda, "Alangnga mai." Langsung makkeda, "Walani." Tettonni, lo masalli seddokka di wattasi. Jadi naseng wala memeng ni nappa jokka. Aro, sennu-sennungeng ro. Tapi narekko eloni tettong pole ditappere sumpajanna, nasiseng engka mettu oppona, de gaga nagasa. Ana aga iye, depa dijokka tu di lolongang. Macai lada tu engka to mettu. Makkotoro ko eloni makkeda nengka to terri. Masa depa de pammula, terrino. Kemudian orang tua saya petani, wana enga petani. De nalokka iyaro namporang iyaro aga senna ro bicara ugina beni. Bine. De nalao mampo iyaro binena ro, ko de nappanre yolo. Musti dia panggil tetangga dulu. Purapi manre, macawa maga, nappani bismillahirrahmanirrahim, nakkani ro benie lokka natama. Aga na wassele'na? Nah, macca mappidato ana'na, Pak, barakka, Pak, tuli Puang Allah Taala dengngerang. Iyaro pemeng neneku ro, doja masigi. Ya, dipancaji jangko di kampongnge. Ya, ku engkani lalo dalam bolana tauwe, makkeda tauwe, "Anu, anu, anu, loroni." Namissengi, naseng engkani Pak doja mula, tadi pegawai sarae. Matero asa naseng asa dipancaji jam. Iyaro ku engka panrita to tama di kampongnge, nala na tu kasi nene kelas 2 ka SD, nasoppo ka. Atina laro dolo gurutta, maringerranna. Settabe pung, eppoku, nasapu-sapu kasi ulunna bara mancaji taui. Laleng atikku, aga kappale. Bara mancaji taui berarti tadi mupa di tau. Gue gerage ro kasi ro, makkokko meni kurasakangi. Makkeda kaya, jadi iyaro amminasang madeceng pada-pada iye. Amminasangnge bettuanna harapan yang bagus. Bara iyaro matu lise'na dare'na, lise'na kubukan semakin meningkat. Maka jangan dihentikan yang seperti ini. Ini bagus ini. Ya ku engka makkeda bid'ah, suro memang deppe-deppe mai. Atau mabbicara madeceng. Ada yaseng bid'ah. Ada yaseng bid'ah, semua yang tidak dilakukan Rasul lalu kita lakukan bid'ah. Au. Aja na mua motoro bid'ah tau ya tu. Lokka ko makkantoro, onta mupake. Naseng de urusan lino iyaro. Acca pammalalasa iye. Mega ladde dipigau tu, de napurna pigau Nabitta. Contohna. Ero Pak Ustaz e, Ustaz to iye. Makkatobai na campur bicara Ogi, bicara Indonesia. De napurna pigau Nabitta makoro. Nabitta makkatobai bahasa Arab maneng. Gitu. Manengka idi bahasa Indonesia, manengka idi bicara Ogi, berarti bid'ah siro. Ega pa bicaranya ini. Bakka de nelo mammaudu. Sebid'ah, lagi anakna ulang tahun. Mammaudu memperingati kelahiran Rasul de nelo pigau. Naki anakna peringatan ulang tahun. Aneh-aneh to iye. De nelo nabaca barasanjie, naseng si bid'ah. Nakia surat kabara 34 halaman temme nabaca. Iya di barasanjie de gaga bicara, mammessa bicarana Nabitta koro. De gaga bicara lain. Di barasanjie de gaga bicarana Sambo, de gaga tanai Pak Polisi. De gaga bicara palsu, jasa palsu koro de gaga. De gaga koro bicarana Puang Maharani, de gaga. De gaga bicarana koro Kinanjar, de gaga. De gaga. Nah, naseng alaina Pak Camat, 1-2 tahun ini tahun politik. De namaga beda-beda tau, tapi jatuh salah-salah. Saya selalu itu Pak Bupati kalau masambutan, aja tuh salah-salah, betul itu. Mana-mana sih salah-salah ki, naja ki di akhirat. Jadi berbeda itu boleh. Berbeda boleh. Nah, ibu najagokangngi Puang Maharani, urusanna. Iya najagokangngi Kinanjar, urusanna tau. Iya ku jagokangngi Anies, urusakku tau. Contoh mi, contoh mi. Contoh mi. Apa napana dipassa tauwe? Makagaki. Aja na persoalan makro. Disumpajangnge lagi na beda-beda tauwe. Pak Camat nabaca, "Allahu Akbar. Allahumma ba'id baini wa baina khataya." Contoh. Nah, alena ketua Baznas, "Allahu Akbar. Allahu Akbar kabiran walhamdulillahi katsira. Wa subhanallahi bukratan wa asila." Lain to nabaca. Pak Camat lain to, ketua Baznas lain to. Pada lain to. Nah, kedena merigaga pada lain, yang penting sesuai jalur. Nah, pada toro ku tau politik sesuai jalur. Silakan lakukan, silakan, silakan. Aja tu massasa. Karena kapan bertengkar, berat nanti di akhirat. Paham nggak kira-kira, Bu? Paham nggak? Tulis salah-salah. Nappa nasi bombe, apalagi ko lakkai di bombe. Anu de mulle mimmau baunna suruga kamase. Lakkaina na bombe. Woi, woi, ibu, ibu, kaliga dia oleh ibu, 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 sana oleh ibu, ibu. Iya tu lakkaiye, lakkaiye. Mennengengka Puang Allah Ta'ala mallino. Lakkaiye. Akkeda Nabitta, mennengengka disujuki sangadinna Puang Allah Ta'ala. Nakusuro iyaro baine suju ri lakkainna. Kalingero. Iyatu baine mo mannasu, mo mannasu, makkomporoi mannasu. Ko dikobbi lakkainna, eh, kamar. Matikan itu HP baru masuk kamar. Aga tu keda aga dipigau koro. Jangan mutanai aga dipigau koro, matikan lampu baru masuk di kamar. Agai. Bakka makkeda koro de kittae. Mennengnge riaseng ko ri ontae. Riasenna ontae. Namacinna lakkaimu riasenna ontae. Layanini. Biasa onta ro. De temu mabuang kira-kira. Apa gaya aga lo mupake? Eh, ibu-ibu sih. Iya tu lakkaiye, bagaimana ro carana ro makkunrai pada tuli masenna manyameng makanja pappenedding lakkaiye. Apalagi kasi majjamai saliweng, majjamai supaya makanja maneng ro wassele'na. Jadi buatlah suami selalu gembira. Pekko carana? Dia modeki. Mammodeki, iyaro mode napojie lakkaiye. Ebar lakkaitta de napojiwi merah pipi, alangi ijo pipi. Sisenna baja biru pipi. Makkeda ana'na, "Mak, mak, bedda agaro?" Manakka wita biru pipi. Nasettania bedda iya nak najaguru ka bapak. Eh, bapak de to gaga apa iye? Oi, para suami-suami, de gaga pakalebbi makkunraiye sangadinna oroane malebbi iyatu. De to gattu natunai makkunraiye sangadinna oroane matuna iyatu. Menampar istri perbuatan hina, maka hinalah laki-laki yang berani main tangan kepada istrinya. Setuju? Sedih pa mega ladde bicaranna, Ustaz. Sabar ko, namanya perempuan. Makkotoiha. Hadapi istri, dua resepnya. Diam, sabar. Mekko bawang no, Pak, nappa mu maccarita, pede tattamba judulna. Pokokna aku iya nama, onro de ora pada cagi tu dammang mua, marangkali ma pada to marangkali pidato. Nah. Aja mutte, aja mubnu. Sennakko, panappa mu mette mennu, au, tattamba judulna. Engka koe makkaro engka? Degaga. Sabbara maneng itu tappangi. Sabbara maneng ya. Ku matinroi. Eh, ulangi lisu, mammodeki lakkaitta diammudeang. Nah, malani ro bedda ro. Pasangi. Nah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Pangaji, pancajiang aku apa kitanna lakkaiku, iya'na naita makkunrai paling cantik ri linoe. Aro? Tania tau diammudeang. Ka makkunrai tana, "Ustaz, bagaimana itu hukumnya mencukur alis?" Boleh. Narekko lakkaitta suroki. Boleh, boleh. Ko lakkaitta suroki. Makkeda lakkainna, "Makna, makna, elo ladde ka sedding mita ko tampil beda." Aga iyaro, "Weh, macinna ka mita ko ibarat gadis Balanda." Eh, pirangi? Pirangi? Nah, semangat mita, eh. Gadis Balanda na terus, eh. Bagus. Yang kedua, anu sih makna. Eh, cukkuru nyimmu. Palecce menre ko linromu. Patikungangi modele'na. Nakia kanangenna, kiri aja muganggui. Lakkai jange-jange tei. Massura to iya to, tama dakkalengnge. Akhlak ya, Bu, akhlak. Eh, kungka kerengi lakkai taja aji kerengi, aja na malempu limatta. Ibengkoi. Tabe. Makro. Makro. Saya terangkan kemarin di kelas sama anak perempuan di pesantren. Makkedaka salah satu ampena tu makkunrai solehat, mappakalebbi lakkainna, Ku manreko sibawa lakkaimu, jangan engkau mendahului suami kenyang. Messopi lakkaimu, nappa messo tokki. Pekkogani pale, na messoni e, ajjani acting. Akhlak ya, no? Weh, Bu, lisuni lakkaitta, bapakna pole di dare'na, pole di galunna, malani aga kasi, naturugini puse, gorani di awa di wasawae, nasawae, mana, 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 lipa, lipa, lipa. Meloka dio, meloka cemme, saya mau mandi, lipa, alangnga lipa. Alangngi lipa, noki, lariki no de'dengngi. Nappa tudang ri olona, ye tabe daeng. Makkoro, tania makkeda lipa, lipa, naguru bawang, nappa makkeda, engka he, engka he. Au, narempekka lakkainna. Aja lalo makkoro matu iko engka lakkainna. Sabung si narempekka to lakkainna, engka he sabungnge. Nakenna linrona. Astagfirullah. Kemudian, iyatu ku engkani lisu lakkaiye, engka laloki ibu bainena napolei. Apa iyatu lakkai de, lakkaiye nappanna mattama di laleng bola, pasti, pasti bainena nasappa. Mongka maneng anakna tu maraka, lima anakna. Papa datang, papa datang. Aga papa, makmu, kaji makmu, makmu. Papa datang, papa, ibu, katone, makmu sekarang, kaji makmu. Apa toli lari bainena. Anakna makkeda, "Papa datang," anakna makkeda, "Pipa datang, pipa datang, papa, pipa, papa." Rambut tidak disisir, gigi tidak disikat. Apa mabbaju daster, masape dia mana lepas. Awe, nappa makkeda siaga mai, Bu. Engkani lakkaimmu na kosong limanna, makkutana. Aja mutanai, we, we. Kegi pantengku, masa pada ko mamang dulu. Pas kapan naleppangan, naleppangan ni. Curiga memang tako tu. Tako pura kuruntuk tu mu SMS. Kau sira taro pantengna kapigihen. Padahal memang tukang kasi naruntuk. Apa 2034 panteng. Alena 2035. Contoh mi. Makanya sekarang, weh, weh. Ko lisuni lakkaimu, nangka nabawa ri limanna, magatti ko muampaei. Nappa mupoji, mau toni pappeneddimmu mucacca. Pojiwi, mau toni pappeneddimmu mucacca. Lisuni lakkainna, titti ri kantongeng matanu. Waduh, kok bainena nalang. Alhamdulillah, daeng, nyameng pagatu. Makkeda lakkainna, aga manyameng, dongkara oto. Manyameng dongkara oto. Nasa-wasa toni kasi panasa. Nasa dewe lo panasa, ya, Pak, 50 mi dibagi. Baris terdepan mi lo. Contoh mi, terakhir saya sampaikan. Nappanna sesuai dengan tema kebersamaan sebagai wujud cinta kepada Rasul. Manyameng mi pakkalino. Nyameng. Apa ada kebersamaan? Ada si kebersamaan. Engka to matengeng sama-sama berangkat. Lihat. Engka to malasa, sama-sama pergi jenguk. Ro, kebersamaan ro. Nah, iya tu akhlakna ku mita ki to malasa, aja ki padicawai. To pura kasi dioperasi. Nappa carita lucu-lucu, macawa to pettu maneng pajai. Gara-gara ini. Kemudian ku mita ki to malasa, aja to tapi tauriwi. Penyakit apa? Ini keras sekali perutku. Periksa sih. Bede, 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 bahayanya ini. Sangesso makko e. Salimangesso na, bede, bede, bede. Engka to seddi bola, tellungesso mi mati. Tapi de to gaga akhlak. Pauangngi makkeda tidak apa-apa, iyaro akhlak. Nah, kebersamaan. Engka si anakna, de engka si naulle massikola, pada ga biayana. Bantui kebersamaan. Sengaja lo bantuangngi, na to kada ibu, pauangngi ketua Baznas. Ketua Baznas, saya lo kasi sikola, de ga duina. Malah kupikkiri apa ketua Baznas. Iyaro ku engka kasi tau elo mabbaine na de na jenne doi na bantui. Oh. Bantui. Iya. De na mereka ada. Bantui. Iya, kupauang lewat di masjid itu ya, Pak, ya, usul ketua. Kupau bendaraku. Makkadaka ko engka koe anggota berjamaah elo ladde mabbaine na de nagenna doina, ala bawani cedde masigi. Yang penting umumkangi ku Juma'i. Makkada 9 juta disumbangkan kepada salah seorang anggota berjamaah, melo ladde mabbaine, na de nagenna doina. Aja muteppu asenna, Pak, tersinggung kita ue. Makkoro, nah, itu namanya kebersamaan. Kenapa kebersamaan? Karena kesusahanmu adalah kesedihanku, kesenanganmu adalah senyumku, karena di hatiku ada kamu. Sekian dan demikian, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.